Makan-makan sendiri, cuci baju sendiri, main ayunan sendiri, kemana-mana sendiri. Si Kubil kemana ya? Aduh. Kagak kelihatan badan ibunya lari gini. Lagi ngopi kali dia, di mana ya? Bocah ngilang-ngilang aja. Nasib emang begini, kagak punya kekasih. Ngopi kagak ngajak-ngajak. Dan dia makan aja ngumpet-ngumpet. Mana tuh bocah ya? Mana perutnya lapar lagi. Kalau punya kekasih, aduhai senang sekali. Tereteng, tereteng, terererereroret. Nah, boleh. Kalau ada dari hati untukku. Tawing. Nah, ya Allah. Kang Along. Itu ngapain bawa pisang? Kepo lu. Pakai po, gue nanya yang bener. Sini. Jangan mau kebun. Ngapain lu ke kebun bawa pisang? Oh. Bocah kebun bawa pisang ngapain dia tuh? Aneh anak ya. Ke kebun bawa buah pisang apa? Nah, kalau Along lu, Eko lu mau ke kebun. Enak juga nih pisang. Jangan dulu lah. Enak juga ya pisangnya ya. Mau nanam di mana ya? Kacil mana ya kacil? Oh iya ini. Mau nanam di mana ya? Lagi lah. 1, 2, 3, come on! Come on, come on! Aneh anak ya. Nanam pisang sih buahnya yang ditanam. Dah. Ya, anu mau mihak gua, anu gua mati lu, uin lu.